Right, siyabulisa nto sakuthi ngale mina namhlanje othethayo Bulelani Mabokela from Zukali Media Production Company. Sibuya phaya kula dolophu yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni. Silapha nto sakuthi ke kwa Ward 32 eTsholomnqa. Apha ecaleni kwam ke ndihleli ke nenzalelwane yalapha ke nto sakuthi ke bathi ke nguMr Denti Mpambane. Abantu ke abaninzi mhlawumbe ke nabantu bebhola bazamazi ke ngoDenti nto sakuthi ke ulapha ecaleni kwam ke nto sakuthi ke njengoba nditshilo ndathi ke zalelwana yalapha ke eTsholomnqa ndizampha ke imizuzu emithathu ngale mina namhlanje ke sizo broadcaster nto zakuthi ke apha ke eTsholomnqa ke nto zakuthi ke kwindawo bathi ke kusekampini mosilenda sikuyo ngokungalomzuzu. Oh sorry, sisexhamini apho sikhoyo sishuta sikhona nto zakuthi ke mhlekazi ndicela ubulise ababukeli ngale mina namhlanje kwaye ubulise nabantu balapha ke eTsholomnqa ka Ward 32 abasibukeleyo. Manibulise kubabukeli, nibulise kubahlali balapha kwa Ward 32 kunelali zonke ezisingqongileyo kamnandi. Okay, mhlekazi ndiyabona ke kumatasatasa ngoku kuba niya kulonyulo lika 2026 ndikubuza umbuzo election ndikubuza umbuzo othi uziva kanjani qala? I'm really excited ukuthi ndithathe inxaxheba kwi-by election ezika 2026. Yeah, linomdla kakhulu. Okay, if ungenzeka ukuthiwa ke nguwe ozoxhuzula imikhala yintoni ongaqiniseka ubana ungena kwakho esihlalweni uphathe kuba ngaba kungenzeka uThixo ahambe nawe yintoni ozoqiniseka ngayo ubana le Ward yakwa Ward 32 zintoni izinto ozoqiniseka ubana uzozenza futhi ithemba ozonikeza abantu balapha ka Ward 32 once ukuthiwa wena ungangena uxhuzule imikhala zintoni izinto ozoqiniseka ubana iinkonzo zingundoqo ziza kwenzeka apha ka Ward 32? What is important kukubalekile ukuthi mhlawumbe abantu balapha kwa Ward 32 ndibuild a social compact or social cohesion so that we were able to work together, so everybody put hands together. So ngalo hlobo if siyasebenzisana we build that strong relationship among ourselves, so it's easy to work. If siyasebenza, I'll make sure that abantu bakwa Ward 32 they get clean water, they get water every single day, and try to run away from the water tanks. It does not help anybody. I'll make sure the roads are quite good. Yeah, every single time. Schools, the structure of the schools are well built. That's those things that I will put in first. Okay, into efana mhlawumbe umzekelo nobundlobongela into efana drugs crime ngoba siyayazi mose kwilali exesha elininzi abantu especially abantu badala nabantwana bahleli kabuhlungu kuba ilizwe lethu linobundlobongela. Yintoni wena ozoyenza uqiniseke ubana le ward lena yakwa 32 ikhuselekile kuzo zonke ilali zalapha ka Ward 32? Uzoqiniseka ubana ingaba ukhuseleko labantu balapha lizaba well secured? Are you sure bana ngaba lonto leyo uzoyenza once ukuthiwa uyaxhuzula imikhala? Ngaphandle kwemithandabuzo mhlekazi, i-crime is a main issue. So ngexesha ndizawuthi nditsala imikhala ndawuqiniseka ukuthi abantu ba-safe, especially abantwana e-schools. I'll make sure there is no drugs at schools everywhere, in fact, because we are not safe due to those things of drugs. So I'll make sure that abantu bakhuselekile ngalo lonke ixesha. Yintoni wena into ozohluka ngayo kuzo zonke mhlambe inkokheli zazikhona ngaphambili njebe mna ndinguDenti ndizawuqiniseka ubana le ward yakwa 32 ayizokhala ngam ngoba abantu abaninzi boMzantsi Afrika ndingathi ke they fed up because bayazi ba once ukungena umbutho othile uzawuthembisa after beyifumene ivote but balibala ngabantu, but nxa kuthiwa akukavotwa uzobabona ningene ebantwini nihambe nithetha kamani nithini, kodwa once nifumana ivote nilibale ngabantu. Wena uzohluka kanjani kwezo nkokheli? Yeah, nawuqinisekisa ukuthi okokuqala siyasebenzisana kunye ne-ward councillors ezilapha around ku Ward 32. Fortunately on my side, I'm also grow up in this area and ndiyayazi kakuhle quite very well, so I'll be able to assist them to resolve these problems zethu. Was ekubalulekileyo ukuthi i-ward committees ziyasebenza nazo, ziza nomsebenzi kum, then we work together
kwezo problems siza nazo. Alright ke sibambe zonozibini ke into zakuthi ke phaya kwe ku Mr Mpambane into zakuthi ke inzalelwana yalapha ke ka 32 nivile ke uthi uzawuqiniseka ubana iinkonzo ezingundoqo uba ngaba uyazenza once kuthiwa akaxhuzula ke imikhala itlonto leyo ke abantu balapha ke ka 32 banethemba lakho ke bhuti sithi wuntshu uThixo akusikelele uThixo ahambe nawe uThixo akunika ubulumko naxa kuthiwa ke ngosongenile esihlalweni phetheyo uqiniseke ungajiki uhlale ungulomuntu nguye uqiniseke ubana umuntu uyamprioritize noba uvuswa ngo12 noba uvuswa ngo1 kuthiwa nangumuntu onengxaki ungathi hayi mina I'm a counselor andivuswa wenza appointment no xa usebenza ngabantu kuba ithi iBhayibhile uThixo unyula umuntu so uThixo unyule wena apha kule wadi yaka 32 futhi ngoqinisekileyo abantu balapha banethemba ngakuwe. Are you sure bana abantu balapha ka 32 ndukuyeke ke ngoku uzobagcina awuzobalahla noba sophaphezulu? Qinisekile ngaphandle kwamathandabuzo ndixhomekeke kubo intsebenziswana yam kunye nabo I will make sure that is strong so ngalo lonke ixesha ndaba sisicaka sabo. Sibambe zonozibini ke into zakuthi ke phaya ku Mr Mpambane uhlale njalo ke sabukele ke wena muntu sibukele ekhaya. I love you so much. Zukhali Media ebelapha ke ngale mina namhlanje sise for special all the way from East London. I thank you.